Masha 49 anhte chye ai gaw, Karai Kasang woi la ai hkrai shadu ai. Masha 49 Karai Kasang ra ai n re ai zawn, masha 49 Karai Kasang woi la ai n re ngu hpe dai ni anhte chye na ra ai. Singke manu mana shapyen ai i, gyi ya nga nga bang, li bang nga nga bang, grai da lat, aging shapyen mat wa, lam bung gaw, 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 hten rap si mat wa. Dai gaw tinang a asak hpe tinang dawm la ai, sadi sahka hte n nga ai, ndai gaw Karai Kasang woi la ai n re, aten du na si ai n re, dai gaw kang n ka ai, tinang a paw yaw ai lam a majaw rai nga ai. Na a kamsham myit ni, chyeju dum ai myit ni, jan shagu hta, tingnyang rai ra, jan pru ai jan kaw na, jan shang ai jan du hkra, lam hkum myit lu, myit hkum shut lu, shi hta sha, na prat hpe maloi nga yang, hpang jahtum hta, asak janmau na a matu re. Okay, anhte Karai Kasang hkrung ai mungga hpe hkam la sa wa ga, aw na yawng hkra hpe ga saw ai hku re. Okay, re yang gaw, dai ni anhte ndai mungga hpe ret madat shi yang, nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa bai hkam la lu hkra, nang karum ya u. Like and share galaw nna, anhte sasana galaw ga, ngu na yawng hkra hpe ga saw mayu ai. Rai yang gaw, anhte ni kyu shawng hpyi la ga. Karai Kasang e, na chyeju hpe tsun dan hkra kabu chyeju dum ai, dai ni hta nang Wa man de htinglu htinglai na matu, ahkaw ahkang lu la majaw tsun dan hkra kabu chyeju dum ai, mungga hkam la nga ai, na a hpung masha ni, maigan shara shagu de nga nga ni, yawng hkra hpe Karai Kasang shamai ya rit, shanhte a marang e Karai Kasang hpung shingkang dan dawng nna, galu kaba wa u ga, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe ndai shayi shadang sha ni a marang e chye shangun rit, dai ni na mungga atsawm sha hkam la lu nna, shaman ya rit, chye na hkawn hkrang ai chyeju ya rit, anhte hta ra ahkyak dik ai mungga rai u ga, na shangun ma hpe Karai Kasang chye lang ya rit, ndai mungga gaw sumsing lamu hkawt hku nna, Karai Kasang nang ru jaw bun ai, na a asak hkrung ai mungga rai lit ga, ngai ra ai hku n rai, nang ra ai hku, nang Wa chye lang akyu shawn ya rit law, mungga a madu rai nga ai, Yesu Hkristu a mying sang hta chyeju shakawn akyu hpyi ap nawng na me e, mungga hpe hkam la ga ai law. Amen. Okay, rai yang gaw, dai ni anhte Karai Kasang hkrung ai mungga hpe kalang mi bai hkam la sa wa ga, ngu na yawng hkra hpe e, ga saw mayu ai hku re. Anhte dai ni mungkan nnan lat ai kaw na, dai ni na ten du hkra, shinggyim masha a asak hpe hkaja wa yu ai shaloi gaw, moi Adam yan Ewa prat hta gaw asak 700 ning jan du hkra asak hkrung lai wa ai, ngu ai hpe chye lu ai hku re i. Rai timung, Adam yan Ewa yubak galaw shut ai hpang daw na, shinggyim masha ni a asak gaw, grai kadun mat wa ai, ngu ai hpe mu lu ai re. Npawt nhpang laika daw kaba 6 daw kaji 3 du wa shaloi gaw, shinggyim masha a asak gaw 120 sha rai masai, nga tsun ai i. Mawshe mung asak 120 sha rai nga ai. Dai a shawng na kaji kawa ni gaw asak grai galu ai, manu mana galu ai, mungkan hta she nga jin hkra shanhte lu nga ai. Rai tim hpang daw na shinggyim masha ni e asak grai kadun mat wa ai, ngu hpe mu lu ai re. Dai ni anhte Myen mungdan a asak gaw, masha ni mungdan ram n galu mat wa, hpa majaw nga yang, Myen mungdan gaw malu masha, manu mana ready mix sha ai mungdan re. Miwa mungdan na ni tsi hte jaw ai malu masha, manu mana namhpun bang nna jaw sha ai malu masha Myen mung de dut ya. Ngai mau ai langai gaw, anhte Myen mungdan kaw na kaja dik ai hpaye ti gunhkyau si ni Miwa gun bang, Miwa mungdan na n hkrak ai gunhkyau si gaw Myen mung de shalai bang, anhte dai bai sha e, asak bai kadun re. Ngai Miwa mung kaw du ai shaloi, ngai Miwa mung kaw mungga wa sharin ai shaloi, kahtawng langai mi na hpungtau langai mi gaw ngai hpe tsun ai. Sara e, Myen mungdan na masha ni le, gara wa hpe yu timung, asit ba ba, bawm bawm re hkrai, asak grai kadun ai rai nga law, nga tsun ai. Ngai hpungtau wa hpe tsun ai, e, dai hku n re, nanhte Miwa mungdan ni maka n kap ai, nanhte pyi n kam sha ai malu masha, manu mana n hkrak ai mawng la pan ni, mawng la htuk ni, Myen mung de dut shalai bang ya. Anhte gaw dai sha gaw kanang she asak galu na law, she bawm u ga law, ngu i, shi gaw amying ahkyeng rai nga, manu mana nan, ndai zawn na Miwa mungdan na n hkrak ai lusha gaw Myen mung hpe dut ya, Myen mungdan na lusha kaja ni gaw shanhte hpe sa ya, shanhte gaw dai sha na nyam taw nga, grai pyaw ai hku rai nga i. Ya ngai, nye a kanau gaw Miwa mung gaw mati hkai ai, nga shi tsun dan ga ai, tawun hkoi kanau le i. Rai nme shi tsun ai, ba wa anhte hkai ai mati ngai gaw pyi n kam sha nga, taw hpa rai ngu yang, Koi ba wa ai anhte hkai ai mati gaw, anhte n kamsham ngu gaw, mala shala na naw, Karai Kasang hpan tawn da ya ai, tabawa n rai mat ai, nga tsun ai hku rai nga. Mati hkai tawn da ai sun de sa sai nga jang, ya shi sa wa let, di hkrai di mat wa, di hkrai di mat wa, di hkrai di mat wa. I wa yang bai prut nga la sai da, kalang bai di wa ai hku rai nga. Jahkring sha anhte gaw dai hpe wa shan de jaw sha nna, nyam she nyam. Dai ni sha rai na anhte gaw asak grai kadun mat wa ai. Ya ngai gaw ndai TV hprai ni Miwa mung na, namsi namsaw hkai ai ladat ni ngut na me ndai Miwa mung kaw na mahkri sum shaba ni hkai ai hpe yu ai. Shaloi gaw ngai gaw grai myit n pyaw ai hku rai nga i. Dai zawn re anhte Myen mung hpe dat ya. Hka ya shanhte gaw mahkri sum nli hpe dan na jang, agat dat ai hte, nayi 2000, 2200 nga yang du sai. 2004-5 nga jang hpun galu raw du wa, hpawt de na nhtoi htang nga jang, dai mahkri sum wa asi si wa taw nga hpe mu. I dai zawn re na lawan ai hpe sha yang gaw, anhte gaw asak she kadun law, i dai ni Myen mungdan gaw laga mungdan hta grau nna asak grai kadun mat wa ai, ngu ai hpe mu lu ai. Ya nkau CB chyet nga ni gaw, nhtoi 45 ya sha rai nga i, 45 ya a yang CB chyet de gaw kaba ba law na sai. Ya Myitkyina gat hkan, Yangon gat hkan, Mandalay gat hkan e CB chyet u lagaw dawk dawk dut ai. Dai u lagaw hpe shapyaw nna kayau sha tim grai mu nga i. Dai anhte CB chyet hpe sha yang, anhte asak kadun ai hpa majaw nga yang gaw, asak kadun ai u shan sha ai i. Nkau mi anga nga yang nhtoi 30 ya, nhtoi 60 ya yang grai kaba ba law ai. Ndai ram ram law nga sai dai anga ni. Dai hpe bai sha yang gaw, anhte mu dai kaw na dat kul i. Dai zawn e asak kadun mat wa. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrun lam hta mu i, Karai Kasang anhte hpe asak gaw 80 jaw tawn da ai ni nga ai, 70 jaw tawn da ai ni nga ai. Dai aten du hkra asak hkrung lu na matu gaw, anhte mu sadi sahka hte asak hkrung ra ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re i. Npawt Nhpang laika daw kaba 6 daw kaji 3 du wa shaloi, shinggyim masha gaw asak 120 ning sha du mat ai re. Rai tim dai hta grau kadun mat wa gaw, gara kaw ta ngu ai shaloi, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 90 daw kaji 10 kaw hti yu ga i. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 90 daw kaji 10 hta ning nga, anhte a aprat a nhtoi ni na, 70 ning rai nga ai, kalang lang n-gun ja ai a majaw, 80 ning du rai timung, dai a gumrawng shara gaw amu hte yawn hkyen ai hkrai rai nga ai. Dai gaw alawan lai wa nna anhte pyen mat nga ga ai, nga tsun ai i. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta mu i, asak hkrun lam mahkra gaw Karai Kasang a ta hta re. Ya dai ni na chyeju daw ga la ngu ai i, aten ladaw hta gaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 90 du wa shaloi, shinggyim masha na pyet mya pyet dan gaw na, asak 70 sha re nga na, Chyum laika gaw dai hku masat da nga ai. Asak 70 jan mat wa sai nga jang, shinggyim masha ga baw ta nga yang, hkam n kaja wa ai, nshang machyi wa ai, ana lahpang wa ai, i, myi kyaw wa ai, tinang a labu tinang n dang mat wa ni hkrai nga i. Dai majaw, asak 70 jan mat wa sai ni gaw, gumrawng gumtawng naw nga mat wa hku rai nga i. Ndai gaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 90 daw kaji 10 na, pyet mya pyet dan hpe tsun dan da. Ya Singapore mungdan zawn re hkan e, America mungdan zawn re hkan na asak pu man nga 80 jan, America hkan 90 jan, 100 jan nga ai ni a asak hkrun lam hpe yu, myu de naw n shanawng ai, moi na tabawa, dage organic, malu masha sha ni sha, dai ten lu hkra, dai asak galu ai hpe mu mada ai. Kai ya na, anhte na gaw ready made hkrai hte sha, ready made hkrai sha rai nga, hpa baw byin wa ta? Nkau mi kashu kasha n mai lu mat wa ai, nkau mi nga jang gaw asak kadun mat wa ai, ready made naw sha a majaw, nkau mi kara hkrai run wa ai, nkau mi gaw kashu kasha n mai lu mat wa ai, nkau mi gaw cancer ni byin mat wa ai, nkau mi gaw amyu myu twi du se htu byin mat wa ai, ndai ni gaw malu masha kaw na hpang ai rai nga ai. Dai ni anhte ni masha si shagu, anhte chye gaw Karai Kasang woi la ai hkrai shadu ai i. Dai majaw masha si shagu Karai Kasang ra ai n re ai zawn, masha si shagu Karai Kasang woi la ai n re ngu hpe dai ni anhte chye na ra ai. Ya, dai ni si den n du nna si ai masha hkrai law law nga ai. Dai ni gaw tinang a kang n ka ai lam i, tinang paw yaw ai lam, tinang na hkum tinang sat si ai lam ni rai nga ai. Ya, ga shadawn tsun ga nga yang, asak 17, 18 e la kasha langai mi gaw, singke manu mana shapyen ai i, gyi ya nga, nga bang, li bang nga, nga bang, grai, da lat, agin shapyen mat wa, lam bung gaw, makaw gaw htem rap si mat wa. Dai Karai Kasang woi la re i, dai gaw Karai Kasang woi la n re ai. Dai gaw tinang a asak hpe tinang dawm la ai, sadi sahka hte n nga ai, ndai gaw Karai Kasang woi la ai n re, aten du na si ai n re, dai gaw kang n ka ai, tinang a paw yaw ai lam a majaw rai nga ai. Ya na ma nkau mi bum hkan na ma ni singke gaw, myu hkan na ma ni singke gaw, ngai gaw n kam yu ai. N di n da kau hte gaw, Htaw lam hkawm taw nga kum grai dingla ni, galaw adawt dawt, galaw adawt dawt, bum na hpung up shara nkau mi gaw grai yak ai, grai matsan ai. Shi hta pyi gaw maga mi gaw atsing yawng, maga mi gaw ahkyeng yawng. Dai pyi naw gaw bai matu tawn da rai, daw hkrawng hte sha hkawm sai. Lam hkan ai lai wa tim pyi gaw, sara, gara de sa mayu re, gara kaw du hkra hkawm na re, ma htaw sa ga le, ngai htaw sa ga le, nga mi n tsun. Lau e dawt hkra grin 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 nga na kanoi hpe wa dawt dawt ne, ya na ma ni n loi ma wa, singkye de, wu nga i, makchyawk hpun pyi, sanghpaw hpun pyi law lung sai, ya na ma ni. Dai majaw singkye gaw shapyen ai, sing tinang nga tinang, asak tinang dam la rai nga. Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe chyeju daw ga la kau gaw, asak 70 du hkra gaw pyet nya pyet dan, yawng hkra hpe ndai rap ra ai hku na Chyum laika gaw ndai hku tsun dan rai nga. Rai timung, langai hte langai hpe jaw ai chyeju gaw n bung ai, nkau mi gaw 50, nkau mi gaw 60, nkau mi 100 mung du yang du na. Rai timung, nkau mi hpe Karai Kasang gaw asak 70, asak jahkrung na matu hpan tawn da rai timung, asak 70 n du shi yang si mat wa ai ni gaw, Karai Kasang woi la n re sha, tinang na hkum tinang sat si ai ni rai nga ai. Tinang a hkum tinang sat si ai ngu shaloi, nhki hte tinang na tinang gadoi la ai hpe sha tsun ai n re. Tinang na du wa tinang sumri gyi tinang noi si ai hpe sha tsun ai n re ai. Ya nkau mi nga jang ai rai, asak Karai Kasang gaw shi hpe 60 du hkra asak hkrung shangun na mi anhte n chye. 80 du hkra mi asak hkrung shangun na anhte n chye. Rai timung, asak 70, 78 du wa shaloi hpa baw ta, ka ni chye htu wa, ka chye htu wa. Hka dai ni gaw, chyi hkum chye hkam sanu ga lai, ka ni marawp, ka ni htu, asak 25 dara nga jang, shi si mat wa sai. Dai gaw Karai Kasang tawm la re ni? Karai Kasang woi la re ni? Karai Kasang woi la n re ai. Dai gaw tinang na hkum tinang sat si taw nga ai. Bawnu machye machyang, nyen hpaji n rawng mat ai bawnu rai nga ai. Ya ngai lai wa sai 2020, 2011, ndai lapran hta ngai Namati kaw ngai jahkring ni wa nga byin ai. Namati kaw wa nga shaloi, ndai Namati na hka kaba kaw ngai shana de, ngai jang masha ni hka sa shing shing de majaw, ngai ma hka sa hpung yawt ai. Hka hpung yawt ai shaloi nga gaw, dai nam hku hkawm wa shaloi gaw, tsi saring, ka ni htu ai hpaw ya ni, htu sumpum da hpe wa mu, kang ngai gaw grai myit n pyaw mat ai i. Anhte Wunpawng myu sha ni wa, ndai ram ram sawng taw sai kun i. Dai majaw she dai ni Wunpawng myu sha ni n law mat nga hka i, majan si ai hta, ndai tinang a hkum tinang sat si ai she grau law nga ai, ngu hpe ngai gaw dai hpe mu wa shaloi, grai myit n pyaw ai hku rai nga. Dai majaw dai ni, Karai Kasang gaw shinggyim masha yawng hkra hpe asak galu na chyeju gaw jaw mayu chyalu re ai. Dai Karai Kasang dawm la n hta re n du shi yang, tinang na hkum tinang sat si ai, ka ni lu ai, nkau mi gaw chyaru hte lu tsa be, asak ngu shum shi pyi n dang du shi, sak lup wa kawng kaw sa yu shaloi gaw gade da, 21, 22, 23, 24, dai ni a asak hkrun lam hpe sa yu, dai ni mungkan ntsa hta asak 25 npu de, si ai masha ni law malawng hpe sa yu. Hpa baw byin na si ai law na shadu re, apyaw ha re na e, yup na yup si mat wa ai. Dai ni nga chyawm gaw Karai Kasang woi la ngu ga. Ya ndai gaw tinang na tinang apyaw sha na si wa n re ai, singge adawt na si ai ndai gaw tinang na hkum tinang sat si rai nga. Ka ni lu, chyaru lu, ndai ni gaw tinang a hkum tinang sat si ai ni rai nga ai. Ndai ni gaw Karai Kasang woi la n re ai, ngu hpe dai ni anhte chye na ra. Dai majaw dai ni, anhte mungga madat hkam la nga ai tsawra nu wa hpung sha ni mung, Karai Kasang ladaw tawn da ya ai aten du hkra asak hkrung yu jang gaw, atat ku nyan tsawng de nga. Dai majaw dai ni anhte a asak n sum shi yang, dai ni ngai hpa baw bungli galaw, ngai ka ni lu ai kun, chyaru lu ai kun, myi yu ga, lu, dai zawn e lu dum ai rai yang hpyat kau ga, dai zawn e dawn kabai kau ga, masha gaw amyit sha re ngu hpe ngai hkam la lu ai. I anhte mare kaw na, anhte Tsalum lapya tu gaw, shi gaw bum jahte rai nga, taw jahte rai nga. Oh, shi gaw salik mung aging agang lu ai, byi ya nga tim, majoi she dagrawng lu ai masha rai i. Salik mung mam htung nga tim, pak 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 nga tim, mam nga na hai lu wa. Lami ba seng nga yang seng gaw, shanhte seng mu dut ai gaw i. Rai gaw, byi ya nga yang gaw, manu mana lu ai, byi ya n lu ai, n lu nga. Salik n lu ai, n lu nga. Rai timung, ni mi na ahkying aten hta shi atsa ying byin mat wa ai, yaw. Atsa ying byin mat wa shaloi, shi hpe tsun ai. Nang salik n mai lu sai, byi ya n mai lu sai, ngu nna tsun ai shaloi, shi mung hkrit ai, si na hkrit nga gaw i, ngai rai timung, dan nga yang ngai mung n lu na ha rai nga gaw i, lu yang ngu ga le i, n lu na ha rai nga gaw. Dai majaw anhte Tsalum gaw hpa baw tsun a ta nga yang, masha gaw myit sha re nga, kaja wa nan 10 shinggyim, 34 shinggyim byi ya aging agang lu ai, salik aging agang lu ai, tsi sarama ni n mai lu ai nga tsun ai hte maren, lung wa n lu ai i, dawn kabai kau ai. Ya dai ni asan sha, hka, salik n lu yang de de pyaw wa, hka, byi ya n lu yang de de pyaw, mai nga nga le, masha gaw myit hte re nga. Dai majaw dai mare kaw na nkau mi ka ni dawn na wa ni hpe shi gaw grai tsun ai hku rai nga, kanang na masha gaw, mungga mi sharin timung, Nra kaw na n hprut na wa gaw, n galai shai da. N galai shai na, myit sha ngu gaw, myit she re nga tsun ai i. Myit kaw na nan n dawdan ai wa, myit kaw na nan n hting ai wa gaw, kaman sha re nga, mungga gade mi sharin bang yang sharin bang u ga nga, tsun ai hku rai nga. Anhte tsalung wa yang mungga ma grai gaw chye ai masha n re. Rai tim shi akyu grai chye hpyi ai. Karai Kasang gaw akyu grai hpyi ai. Mare salang galaw tim shi akyu grai hpyi ai. I dai majaw, mare salang galaw nga aten ladaw hta, dai mare hta grai ngwi pyaw simsa nna e, manu mana pyaw ai mare tai wa, shi mare masha ni matu mung grai akyu hpyi ya majaw rai nga. Yu yang shi dai ni salik n lu mat ai, biya n lu mat wa, masha gaw amyit re i, tinang biya naw lu nna, tinang salik naw lu ai majaw i, tsalung gaw dai zawn nna shakan ana byin mat wa. Rai timung, n mai lu ai nga jang, n lu ai. N lu jang, hpa baw byin ai ta? Hkam kaja wa ai. Dai ni dawng dawng ni, i, hka pyam pyam kau hkauna sa, byin taw nga, mam malu htu, zet zet tsang tsang e, lu galaw ai. Ndai gaw, tinang n mai lu, n mai sha re chye jang, anhte gaw n mai lu, n mai lu, n mai sha re chye jang gaw, n lu sha yang, masha gaw hkam kaja matu akyu lu la ai, asak galu ai chyeju mung hkam la lu ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai ni nkau mi gaw asak grai galu mayu ai ni nga rai timung, shawa num chyu kasui, shawa num hte chyu nga hkawm re masha gaw asak n galu ai. Hpa majaw nga jang, dai shawa num kaw na AIDS, HIV ni kap wa. I dai rai yang gaw, tinang na hkum tinang sat si hte bung ai. Dai ni si yang gaw, Karai Kasang woi la n rai nga ai. I, tinang na hkum tinang sat si ai hte bung nga ai. Ya anhte Chyum laika kaw na Samsun hpe yu ga. Samsun ngu ai wa gaw Karai Kasang chye lang ai i, majan gasat na matu hpyen jau bu kaba aya shi hpe Karai Kasang tang da ya rai nga, shangai kaw na kara n mai zen ai lam, shi hpe atsawm sha tsun dan da ai. Rai timung, shi gaw shi a tinggyeng magam bungli hku na shi sha asak hkrung mat wa ai. Karai Kasang hte tsang gang mat wa ai. Hpang jahtum e Karai Kasang hpe n kam n sham ai jahtawng num hpe shi sa la ai. I, Karai Kasang hpe n kam n sham ai maigan num hpe sa la ai. Dai majaw shi a asak hkrun lam, hpang jahtum na asak hkrun lam si ai hkrun lam n tsawm ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw dai ni anhte asak hkrun lam hta, i, asak galu nna ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju lu la mayu jang gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, kanu yan kawa hpe hkungga la ra nga ga, rai yang asak galu na re ai. Kanu yan kawa hpe sha hkungga nna mu n mai le i, tinang na tinang mu hkam kaja lam mu tsi la ra ai. Tinang na tinang na nhpan lusha mu n sha ai, i, kani mu n lu ai, chyaru mu n lu ai, nga yang gaw, kanu yan kawa hpe ma hkungga rai yang gaw, Karai Kasang kaw na nang hpe simsa ai chyeju kabu gara ai chyeju gaw jaw nga chyalu re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re ai. Ya nkau mi nga yang, kani htu ai manu mana, kani dawan dabang de sa sa, lang bai woi wa, kalang bai nlai bai htu, grau mara bai galaw, kalang bai sa sa, hta kaw du yang mung, shara zawn zawn, hpa zawn zawn, rai yang gaw, dai wa gaw, sharin sha n mai mat ai. Mungga kachyi mi pyi n chye ai masha hpe sharin sha na gaw grai loi ai hku rai nga i, ndai mungga sharin malu dat ai masha gaw grai yak ai. Sharin jang mung, shi hpe grau chye ai zawn zawn, Chyum laika gaw dai hku rawng ai, ra hku rawng ai, shi hpe hkaw sha n mai mat ai. Dai majaw, nau chye nau lai, nyau hkye lamai ngu dai hpe tsun ai rai nga. Dai majaw dai ni, anhte a asak hkrun lam hta mu i, Karai Kasang a hkrung ai mungga hta manoi manat na asak hkrung nga ga, dai ni na ahkying aten gaw n hkru n shawp ai ahkying aten re ngu na chye na shangun mayu ai. Dai majaw dai ni, tinang gaw hkam hkam ja ja, twi tu se chu hte asak n si mayu yang gaw, malu masha hpe tinang lata la nna, jai sha chye ga, i, jau jau n si mayu yang gaw, i, singkye naw shapyen n gawt ga, ngu na ngai gaw tsun mayu ai. Ya na ramma ni gaw, lu shapyen yang she n-gun lu dum ai lu. Dai majaw ngai gaw Yangon kaw nga ai shaloi sara kaba langai tsun ai, ya du hkra matsing ai i, singkye aging agang gawt kagat ai ni, mawdaw aging agang gawt kagat ai ni gaw, shap jawn ai re ai da, yaw, shap jawn ai re da, shap jawn ai re da. Rai nga i, tinang na re yang gaw hten na hkrit nga gaw, ngai ya ngai na mawdaw nga jang, ngai naw n gwi gawt kagat ai lam n tsawm jang, nyak nga jang, i, masin salum yak sha bat wa tsun nga i, ngwi sha gau ai le i, kachyi mi jing nga jang, aru law, dai hku she gau ai wa. Tinang na n re nga jang, kam ai hku gawt kagat, i, dai gaw shap jawn ai ni, madu myit n rawng ai, Karai Kasang jaw dan da ya ai hpe, tinang gaw atsawm agawm n lang ya ai, dai hte bung ai. Dai majaw dai ni, anhte lu ai sutgan mahkra gaw Karai Kasang na re, ngai hpun ai palawng dai mung Karai Kasang na re, Karai Kasang jaw na anhte lu hpun ai re, ngai lang ai computer Karai Kasang na re, Karai Kasang anhte hpe jaw lang ai, manu shadan ra ai, ngai lang ai mawdaw Karai Kasang na re, Karai Kasang jaw lang ai hpe ngai atsawm agawm lang ra, i, dai hku atsawm agawm galaw yang, Karai Kasang gaw anhte hpe matut na matut na shaman ai chyeju jaw ya na gaw, teng sha rai nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Ya dai ni, Karai Kasang hpe n gawn n sawn galaw ai ni, asak kadun ai lam ai, asak grai kadun ai ni lam hpe ngai tsun mayu ai. I, grai law law nga, law law nga, law law nga ai kaw na, langai lahkawng hpe ngai tsun mayu ai. Kalang mi na, ala langai mi gaw, Shi gaw gumhpraw grai lu ai, lawban kaba re i, manu mana gumhpraw lu ai, lawban kaba re ai majaw, shi gaw mawdaw akawng sa mari jawn ai. Lani mi na ahkying aten hta madu jan gaw hkan shalum ai. Nu wa e, nang mawdaw ntsa jawn shagu, mawdaw ntsa dung shagu, Karai Kasang kaw akyu hpyi nna jawn u lu, Karai Kasang a shinlum lam jaw ya lu ai, Karai Kasang sha makawp maga ya lu ai nga jang, madu jan hpe pawt ai, hkum garaw gwi kanu mu ai, lachyum pru naw hkum wam, manang wa hkrunlam hkawm yang dai nga dingbai ding na hkan jaw ai, nang zawn re masha gaw nye htau dat de ga nga i, madu jan hpe matsa, nye a mawdaw gaw, nye a matu shinlum lam jaw ya lu dik htum re ai, nye a mawdaw gaw, ndai mungkan kaw na akawng sa, kaja dik ai mungkan kaw na pyi gaw hku nna shapraw da mawdaw re nga, madu jan hpe dai hku tsun kau da na shi mawdaw kau hkawm mat wa, 6000 mi ram kau hkawm wa ai hte, dai mawdaw shi a jak gaw i, ning ra ai lam, chuyun chet lamang mi nga ai majaw, le hkraw de pyen bang mat wa, shaloi shi a asak si sum mat sai, shi a mawdaw mung la hpa pyi n nga mat wa, dai zawn na shi a asak sum mat wa ai. Karai Kasang hpe asawng ai ni, Karai Kasang hpe matsa ai ni, Karai Kasang hpe n gawn n sawn galaw ai ni a hpang jahtum na sak pru hkrunlam, hpang jahtum na si ai hkrunlam n tsawm ai. Dai majaw dai ni, anhte Karai Kasang hpe shut kau ai rai yang, Karai Kasang hpe n gawn n sawn galaw kau ai rai yang, anhte Karai Kasang hpe tawngban na matu grai ahkyak nga ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya anhte ni tai dan nit sat ga yu na re i, dai kaw na shi a lawban kaba madu wa gaw, dai ahkying aten hta gaw manu mana nan hkrak ai sanghpaw li rai nga, daram kaja ma kadai n lu shachyaw ai le i, manu mana hkrak ai engineer hte shi galaw, gumhpraw ma manu mana billion hku ma ai. Shi manu mana hkyik hkam ai lu shaw wa shaloi, hpa baw byin wa ta, ngu wa shaloi, gumrawng wa ai. Dai majaw shi Karai Kasang hpe gara hku tsun a ta, nga yang, nye a sanghpaw li gaw kaja dik, hkrak dik, ndai aten hta gaw ngai hpe dep ai sanghpaw li n nga ai, ning na gaw hkrak dik ai re. Dai majaw Karai Kasang gaw sumsing lamu na yu wa nna, nye a sanghpaw li hpe wa jahten tim pyi n lu jahten ai, nga na, shi Karai Kasang hpe dai hku tsun ai. Kaja na dai sanghpaw li atsawm sha shachyaw ngut nna i, shanhte na hkayi sin, nampat langai lang na hkayi sin, pru hkawm sa wa ai da. Pru hkawm sa wa ai shaloi, dai kaw masha manu mana ahkying kaba jawn ai. Yi ge tawng kaw wa ahtu di nna, dai sanghpaw li gaw ga ayan maw wa na hka shang na yawng hkra hpe galup sat kau ai, ngu ai hpe chye lu ai. Dai kaw jawn ai masha tsa lam shayang 100 kaw na lawt ai gaw, manga hte sanit daram sha rai na re i, yawng hkra si ma, shi nan mung si mat wa. Dai majaw Chyum laika hta gaw, Karai Kasang hpe n gawn n sawn, kadai mung di lu na n re, nga na tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe n gawn n sawn, anhte n mai galaw ai, ngu na n-gun jaw mayu ai. Kalang mi na numsha langai mi gaw, shi a manang ni hte sanpoi hpye ngut nna, grai pyaw ai hku nna, grai a mayu ai hku nna shi gaw, grai sau ai hku nna, mawdaw ntsa rai hkyen bang manang hte karaw kara rai na, jawn nga yang kanu gaw tsun ai, "Nu sha e, nanhte mawdaw naw hkum jawn kagat mu lu, gara sa tim makam masham e hkrak akyu hpyi nna hkawm ra lu, Karai Kasang hte rau rai ra lu," ngu tsun yang, kasha dai tsun ai da. "Anu na mung naw hkum a byak yu, mawdaw kaw jawn na matu, Karai Kasang a matu shara n nga sai," ngu na tsun mat wa da. "Aw, nawhpung kaw gaw naw nga ai, nawhpung kaw jawn mayung chyawm gaw naw nga," ngu tsun ai. Dan na pru hkawm mat wa, 6000 mi pyi re n du shang dai mawdaw e accident byin nna, mawdaw de kapaw ayai ga hkru mat na, yawng si mat wa ai da. Mauhpa langai gaw, dai mawdaw nawhpung kaw na, udi jet hpa n hkru ai, ngu ai hpe ngu lu ai. Dai majaw, dai ni na a asak hkrun lam hpe gara kaw Karai Kasang hpe shara jaw ai. Na a myit masin hta Karai Kasang hpe jaw yang, na a myit masin hkam kaja na ngwi pyaw na, nang Karai Kasang hpe shara jaw ai shara kaw sha Karai Kasang nga ai na re. Ndai numsha wa gaw, nawhpung kaw kam jawn yang jawn u, nawhpung kaw naw nga ai ngu tsun ai majaw, Karai Kasang gaw nawhpung na udi hpa hte, udi hpa ntsa jawn na ai ga rai nga i, dai majaw, dai mawdaw di n hkru ma timung, udi hpa n hkru ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang hte n rai ya, shinggyim masha yawng gaw kaman lila asak kadu na ni tai maw na re. Ya nkau mi nga jang, Karai Kasang a magam gun ni hpe jahpoi asawng ai. Dai majaw, dai ni nkau mi dingnye lu mat wa ni grai nga ai. Karai Kasang magam gun ni hpe jahpoi asawng ai ni, shaman chyeju n lu na dinghku ding matsan mat wa ni grai nga ai. Ya mare nkau mi hkan e nga sai nga jang, sasana sara ni sa sai nga jang, dai sasana sara ni hpe htanghpaw hte kap ai. Dai kun dinghku ni matsan mat wa, si n tsam ai yawng hkra si hka hka mat wa ni nga. Nkau mi sat e gap ai, sanat pyawng kapaw na tinang myi man hten mat ai ni nga. Dai majaw dai ni, anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni, anhte tai ra nga ai. Ya, mare langai mi kaw, sasana sara langai mi gaw galoi ma da, lai wa lai sa, lai wa lai sa, dai mare kaw, kabu gara shiga hkaw tsun na, lai mat wa wa re da. Lani mi na ahkying aten hta, dai mare kaw na masha ni gaw bawng ban ai. Dai ni ndai sara wa lai wa jang, anhte chyawm kabai sat kau ga. Ndai wa hpe anhte n kam yu ai ngu na bawngban la da, mare masha ni tsawmra mi. Dai shani gaw sara mare lahkawng lai wa re nga. Dai sara mare lahkawng hpe nlung din chyawm kabai, kabai, sara dai yan matsan mayan hkum ding nlung din tawng hkrai, n si ai e. Sai hte pyang ai na shanhte, htaw, dum nta de lu hprawng mat wa ai da. Dai sasana sara yan nta pyi de n du shi yang, dai mare hpe Karai Kasang mu achye na mare ting hpe nat jahkrat kau ai nga ai, bau nga ai, na ga ai, i dai majaw dai ni, anhte Karai Kasang hpe n gawn n sawn anhte ni n mai galaw ai, ngam nga ai asak hkrun lam anhte matut nna Karai Kasang a tsaw awng shawng ai hku anhte ni asak hkrung ra ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Anhte ni Chyum laika gaw, hti wa shaloi Karai Kasang hte hkawm sa ai ni a asak hkrun lam law law mu ai, Yoba zawn re ni rai, Abraham zawn re ni rai, Noa zawn re ni a asak hkrun lam yu. Karai Kasang hte hkawm sa majaw, shanhte na hpang jahtum na sumsing mungdan hkrun lam grai tsawm ai hpe mu lu ai re. Dai hta na ngai n-gun jaw mayu ai gaw, npawt nhpang laika hta na n-gun jaw mayu ai, dai gaw kadai re ta ngu shaloi Enuk re. Enuk a asak yawng hkra pawng yang gaw, 365 ndai mungkan kaw asak hkrung ai, nga na tsun ai. Lai wa sai shaning, 65 ning gaw shi a myit ra shi asak hkrung ai, da, shi kam ai hku asak hkrung ai i. Dai ni na ten rai yang gaw, anhte rai yang gaw, i, tsa lu yang lu na, kani lu yang lu na, n re ni, n se n sa amu galaw yang galaw na re, rai timung, Enuk gaw shi a myit ra asak hkrung ai gaw 65 ning sha re, matut na shi a asak 300 ning shi Karai Kasang hte hkawm sa ai, 300 ning Karai Kasang hte rau hkawm ai majaw, ndai Enuk a asak hkrun lam hpe hkaja wa shaloi, Karai Kasang hte hkawm sa shaning shata grau law ai majaw, shi a matu Karai Kasang gaw special rapture, jahkrung shalun la ai chyeju jaw ya ai. Shi a sumsing mungdan hkrun lam grai tsawm ai, apyaw sha lung mat wa ai ngu hpe mu lu ai, ngu nna, Elia asak hkrun lam hpe yu, Elia mung Karai Kasang a myit ra asak hkrung ai wa re. Dai majaw shi a hpang jahtum na sumsing mungdan lung wa ai hkrun lam gaw grai pyaw ai i, grai tsawm htap ai hku na du mat wa re. Dai ni anhte mung i, tsawm htap ai hku na ndai mungkan kaw na, sumsing mungdan hkrun lam de grai tsawm htap ai hku na pru wa mayu jang gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ra ai, Karai Kasang hpe tsawra ra ai, Karai Kasang a myit ra asak hkrung ra ai i, asak n kam kadun jang gaw, malu masha hpe anhte sadi saga ra, n lu na lu, n sha na sha, kani lu, ya hpyen lu, chyaru lu, shawa num chyu kaswi ayai hkawm, shawa lu, shawa la chyu kaswi ayai hkawm rai yang gaw, gara hku mung i, asak lu galu na n re ai. Dai gaw hpa majaw rai ta yang, tinang na tinang asak hpe tinang na tinang kadun la taw ai re ai. I, tinang na tinang hkum tinang sat la taw ai re ai. Dai majaw anhte asak hkrun lam hta, Karai Kasang a myit ra asak hkrung jang, asak galu ai shaman ai chyeju hkam la lu na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Ngai gaw, Kuthkai kaw du ai shaloi, Kuthkai kaw na ndai labang, tau lum gaw, sagun lum tau nga sagun e ngai shi nta kaw wa manam byin ai. Shi gaw da, immigration gaw shi magam bungli na na galaw, nam hkam ga hkan e shi, ndai lawa ka yung gaw i mapung din galaw yang, magam bungli shi galaw ai, nga shi sakse hkam dan ai kalang mi. Rai yang gaw, dai hkan na masha ni gaw da, ja gumhpraw n lu ai mapung din sa galaw ai. Rai timung, shi gaw ja gumhpraw n lu ai ni hpe mung, alaga galaw ya ai, atsawm akawm tsun shaga na galaw ya ai. Shi ding ding man man sha asak hkrung ai da. Dai ni ten du hkra Karai Kasang shaman chyeju jaw ya shi, ga shi hpa na dai ma asak galu ai kun, ngu na ngai shi hpe san ai shaloi i shi gaw, Karai Kasang a ntsa ding ding man man shi asak hkrung ai, masha ntsa n jaw n gang ai hku shi n galaw ai da. Shi ngai hpe hpaw tsun a ta nga yang, sara, masha gaw dingman ra ai, ding ding man man asak hkrung, Karai Kasang a ntsa hta sadi dung jang, Karai Kasang gaw htaw ntsa na wa, ning di na shaman ya ai, da, i asak galu ai chyeju ning di na jaw ya, tsun ai hku rai nga. Dai majaw dai ni, anhte mung i ding ding man man asak hkrung, Karai Kasang a ntsa sadi dung, masha wa ntsa maw lu maw sha map sha ai lam n galaw yang, anhte mung grau na ngwi pyaw hkam kaja hte Karai Kasang kaw na asak galu ai chyeju hkam la lu na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Anhte Chyum laika kaw hti yu ai shaloi, n-gun lu ai chyum daw ni nanhte kaw law law nga na re ai. I, Ga Shagawp laika daw kaba 1 daw kaji 33 hta, Karai Kasang a ga madat mara ni gaw da, asim sha lu na, asim sha nga lu na re ai, da yaw. Tsin-yam tsindam n hkrum ai da yaw. Dai majaw dai ni Karai Kasang a ga madat jang gaw, tsin-yam tsindam n hkrum ai sha, myit asim sha asak hkrung nga lu na re, nga na Chyum laika hta dai hku tsun da hte maren, Karai Kasang a ga hpe madat mara nna asak hkrung nga ga, ngu na, Karai Kasang hkrung ai mungga hte n-gun jaw ai re. Ndai mungga gaw nanhte hpe Karai Kasang ga shaga na re. Ndai mungga nanhte hpe Karai Kasang chyeju jaw na re. Dai majaw ndai mungga hpe nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hpe mung bai hkam la lu hkra, like and share galaw ya na hkum malap, nang nan sasana galaw ai lam re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Dai majaw anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang hkrung ai mungga hte anhte asak hkrung nga ga, kanu kawa naw lu ai ni, kanu kawa ni hpe hkungga lara ga, kanu kawa hpe hkungga lara ai gaw, anhte asak galu na shaman chyeju rai nga ai. Karai Kasang a myit ra law law nga ai hta na, kanu yan kawa hpe hkungga lara ai lam, ndai mung Karai Kasang a myit ra hkan ai lam langai re, ngu nna chyi na shangun mayu ai. Dai majaw, kanu yan kawa a ga hpe madat mara nga ga, Karai Kasang a ga hpe mung madat mara nga ga, nawku hpung na hpung up sara ni tsun ai ga hpe mung madat mara nga ga, tinang hta asak grau kaba ai ni hpaji jaw ai ga hpe mung anhte madat mara nga ga, tinang hta grau kaji ai wa hpe mung, hkungga ging ai wa hpe hkungga nga ga, Karai Kasang a man hta si si re na, sumnung sumdi re na, asak hkrung nga ga, maw lu maw sha ai n re, masha wa ntsa hta, tinang lu na akyu zawn manang wa hpe karum ra ai, ndai gaw Chyum laika hta Karai Kasang grai ra ai lam rai nga ai, htingbu htingpyen hpe karum ga. Dai majaw, moi anhte mare na hpungtau langai mi tsun ai, htingbu htingpyen ngu ai gaw da, kashu kasha ni hta pyi grau ahkyak ai, nga tsun ai. Kashu kasha ngu ai ni gaw hkawm mat jang, machyi makaw ai kalang hta n lu du ai da. Dai majaw Yesu tsun ai gaw, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra u, ngu dai rai nga i. Tinang a kashu kasha, tinang a madu jan ni, kalang marang hkawm mat wa, machyi makaw rai yang gaw, kalang hta kadai n lu du yang kadai ta, na a htingbu wa, na a makau hta nga nga gaw htingbu wa re. Dai majaw, tinang a manang, tinang a htingbu wa gaw, Yesu tsun ai, na a htingbu wa hpe tsawra u, ngu dai ni hpe tsun ai rai nga ai. Karai Kasang ladaw tawn da ya ai, aten du hkra asak hkrung mayu jang gaw, organic lusha ni, law law sha na ready made lusha ni hpe law law, anhte koi gam ga, achu ye ni hpe law law koi gam ga, aten kadun hkai ai malu masha ni hpe anhte sadi ga, aten kadun yaw la ai ashu ashan ni hpe anhte ni koi gam ga, anga ni CB jet tsun ni, ya gaw wa gaw wa CBB nga wa i, dai zawn ni hpe koi gam ga, nam law na aten kadun, lani mi na mi hkawng ya sha galaw la zawn ni, aten kadun ni hpe n sha ga. Tinang hkumhkrang hkam ja ngwi pyaw asak galu mayu jang gaw, kani n lu, chyaru n lu, salik n lu ai, mai kaja ai, magam bungli a ntsa tsap nna, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna asak hkrung nga ga, rai yang gaw, asak galu ai chyeju hkam la lu na re. Asak n kadun mayu yang gaw, Karai Kasang hpe n gawn n sawn hkum galaw, Karai Kasang hpe hkum matsa, Karai Kasang hpe hkum garoi, Karai Kasang hpe n gawn n sawn n mai galaw ai, dai hku n galaw yang asak galu na re, anhte Enok a asak hkrun lam hpe yu lu, Enok gaw Karai Kasang hte hkawm sa ai, shaning 300 ning re ai, shi a asak n hkru n kaja ai, shi a myit ra asak hkrung ai gaw, 65 ning sha rai tim, shi Karai Kasang hte hkawm sa shaning grau law ai majaw, shi a asak grai galu ai, ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta Karai Kasang hkrung ai mungga hte hkawm sa ga, ngu nna, dai ni na mungga hpe ndai kaw jahkring sai re, hpang lang bai hkrum ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 11456 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.